Project exchange. Mae fe'n ymchwiliad mewn i pobl a'i pethau. Fi'n gofyn i pobl i rhoi rhywbeth i fi, rhywbeth sy'n berchen iddyn nhw. Os ti'n fodlon rhoi rhywbeth i fi, ti'n cael rhywbeth nôl o'r darn o celf fi'n mynd i creu yn mis Medi. So. Nath rhywun rhoi rhain iddo fi ddo achos yn anffodus nath cwn weld ci nhw marw. A nes i edrych ar ôl y plentyn. So nath rhywun rhoi rhain i fi ddo. So fi'n casglu popeth mae pobl yn rhoi i fi. Mae'r casglu pethau sy'n perchen i pobl yn mynd i digwydd yn y warehouse fan hyn, yn Art in the Warehouse. Mae fe'n mynd i digwydd gyda pobl yn postio pethau i fi, so o wledydd wahanol yn y byd, a o fi yn casglu pethau o pobl o tai nhw. Os ti'n hala rhywbeth yn y post, fi'n mynd i hala rhywbeth nôl i ti, so ti ddim yn cael y dewis o y peth ti eisiau. Ond os ti'n digon lycus i fod yma, os ti wedi rhoi rhywbeth i fi, ti'n dod i gweld yr arddangosfa a wedyn mae fe'n mynd i para am awr a wedyn ti'n gallu just dewis. So mae gyda fi diddordeb mewn rhyw fath o surrealism, pethau sydd ddim yn gallu digwydd yn y byd naturiol neu pethau mawr yn eisteddfod pethau bach. Fi wastad wedi casglu pethau. A wedyn diddordeb mewn trefnu pethau hefyd. So mae hwnna'n bwysig iawn i'r celf ei hunan a bwysig iawn i fi. Fel mewn TV, mae popeth wedi cael ei trefnu'n go iawn. Ond i edrych arno fe i ddechrau, mae fe'n edrych fel rhyw fath o jumble neu rhyw fath o... Ond wedyn pam ti'n edrych yn agosach, mae popeth yn ei le, lle i popeth yn ei le, fel oedd mae'n gyn gweud. Yn ogystal â creu gwaith yn hunan, fi'n cyflwyno gwaith pobl eraill hefyd. Ni wedi bod yn wneud arddangosfeydd o'r enw Art in the Warehouse am dros blwyddyn nawr. Ni'n cymryd drosto'r warehouse ar y lôn fan hyn, a ni'n cymryd drosto'r lôn, so ni'n creu rhyw fath o oriel mas o ble i ni. So, diddordeb mewn art for art's sake, diddordeb mewn agwedd tuag at celf sy'n rhydd, sy'n ddim yn para am hir, agwedd eitha, well, non-precious, really. Manylion yn really bwysig i fi a'r perthnasau fel wedes i rhwng y pethau sydd ar y plinth neu yn rhan o'r celf ei hunan. So fel enghraifft yw hwn ddim yn iawn i fi, mae fe'n goffod bod yn edrych ar y dyn sydd o dan y piano. Mae rhywun yn gofyn i fi fel allai gweld darn o gwaith ti. A fi fel, wel, sy'n byd go iawn dy fi i dangos i ti. Ti'n goffod bod na i gweld y peth. Mae pethau'n marw yn ystod fel blodau a ffrwythau a pethau fel la. So, sy'n ots dy fi, really. Fi'n credu bod yn bach fwy cyffroes fel na. Mae fe'n really rhydd i gweithio mewn ffordd. Sa'n teimlo bod fi'n gorfod gorffen dim byd, really.